Hey, Meghann Scully anseo idir an straseo by Meghann Scully mheabhairshláinte dúlagar agus imní by gach vlog difriúil I ngach vlog baitú anon fuisih all ón imní non dúlagar. Inneo by muid ag dul is teacht an chistin ag cócrocht. Tá mis sé gnóch an tam fad níl mór an am agam bia a all ré. Ach inis tá rudacínt atá agam tá sé éasca agus tá sé blásta agus freisin tá sé sláintúil. So, lena muid a reis chistin. For my glossary, for my pepper agus mushroom, gear na glossary is mála míad nuair siad beag bídeach. Is féidir leat fiol a úsáid freisin. Cur ola an friochtán tas van. Cur isteach na pepper dús. Is mála míad nuair siad bog. Nuair atá na pepper ré, cur isteach a bawla agus cur na mushroom isteach san friochtán. Is mála nuair atá dat don chuirteach a bawlíd freisin. Inis na uimhithe chur rá nó trí uimhithe isteach in sa glúine agus meascaí le chéile. Chur bainne is an freisin agus an sin livena. Úsáid mé salin, pepper agus persil. Sin measca gachrú le chéile. Chur na pepper agus na mushroom isteach I cás na bun. Agus an sin na uimhithe isteach na glossary. An sin cá isteach in san aon iad fa 15 nó 20 númid ach chumad súil Bhuiar is féidir le cáis a chur na uimhithe. Blásta agus éasca is féidir leat aon fiol nó glossary bit a chur isteach in na Meghann muffins. Agus freisin is féidir iad chur an cuisneir agus dansí uair fa coppla lá.